Arambai News Guwahati da Maitelongi Pau tabiribasingbu ihan handumaktada Chingangbam Susitrani Kurumjari. Huzingasigi samlappa mariba Pau Sing lawirasi. Assam da Covid na khwaidigi sokhalamba Guwahati habadi Kamrup Metro District ki oinadi Covid ki phibam tapna phagalaktuna mahusagi phibam da tapna lakpa horakle haiba yai. Adubo state asigi district kharadadi Covid ki phibam phagatri. Phibam asida Assam lengakna hayeng jungitang kunithoigi ayuki pung mangadagi chatnaba hogadaba anoba SOP ama lauthorakre. Haukiba chayol asida karigumba sar area singdana Covid positivity rate asi chada manga yoraba aduga khungang area singi oina chada tara natraga masidagi helabade district magistrate na hariba area singadu containment zone ni lauthokadabani haire. Numidang curfew ki matangdadi Covid ki phibam phagalakpa maramna Kamrup Metro District ta nungthil pung ani dagi ayuki pung manga fawba numidang curfew thamlagani haire. Haukiba numit tarani asida Covid positive case chamri dagi taba district sing habadi South Salmara, Majuli, Bongaigaon, Chirang, Udalguri, West Karbi Anglong amadi Dima Hasao loinana Charai Diuda lockdown gi athingba komthokibaga loinana ayuki pung manga dagi numidang wairam pung manga fawba maning tamna chathok chasen tawba yaragane. Apunba case ka loinana nomagi positivity rate leptana wangliba district sing maruina Kasar, Tinsukia, Dribugar, Sonitpur amadi Nagaon hariba red district sing asidadi yamna makutna panagadori. Karigumba Covid ki phibam adumak phagalaktaba thoklabade hana leremliba athingbasing adugi matakta athingba kaya amagasu hapchilakadori. Tasengnadi hojiksu state asida red district oiriba se hariba district manga asiga loinana atopa district mariga punna district mapane madudi Jorhat, Golaghat, Moregaon amadi Bishwanath ne. Hayeng jungi tang kunithoidagi chatnaba hogadoriba unlock 4.0 asida hariba district mapan asigi matangdade lagliba yumsakaisa numitta Covid ki phibam yenglaga tangdangba warep ama lengakna lauragani. Handakta Congress Party ki primary membership tanatana MLA phamsu thadokraba mathaga samgi Moriani dagi marirak lisang sitna MLA karakraba Rup Jyoti Kurme ngasi haunabi matungina mathaga samgi Lakhimpur gi manung channa Geru Kamukta Assam gi CM Himanta Biswa Sarma gi mamangda BJP changkhre. CM gi mafamda Trisul ama khudolpot oina su mahakna pikhi. Congress ti indigenous Muslim singbu thanabide aduga Mia Muslim singbu na hena luna lawi lakliba chahi kundagina kunmanga fawbade Assamda Congress amukhanna lakpa oithokte malangda yum sabna kanaroi nahana BJP changlamgadabani haikhi. Nagalamaromda Congress luchingba Abdul Khalekna Congress tagi luchingba kaya amasu BJP da changkiba yai adubu Rup Jyoti Kurmisu Assembly Mikhal mamangda Congress tagi BJP da chongshinkiba Lakhipur gi MLA Rajdeep Kwala gi phibamda taraba yai haina karemna rakhi. Manipur da sunga se taret suba International Yoga Day gi thoram BJP Manipur Pradesh na sinduna Kaisampat ki Nityaipat Chuthekta leiba party asigi auditorium da pangthokhi. Yoga for Well-being haiba handaki thimasida pangthokiba thoramda Manipur gi CM N Biren, Minister Singh, BJP gi National Spokesperson Dr. Sambit Patra amadi International Boxer Laisram Saritasu sarukyaki. Manipura Covid ki lachat sandokpa hantharakle haiduna cheksindabadi yade loinana mapung phana ngak senba ngamnanaba ngakthokpa ngamnanaba vaccine kapthokpiu hainasu CM na makhatana phongdorakhi. Manipur na luchingduna semkiba worldwide yoga team Patanjali Yoga Nongin group na so MLA Karam Shyam na webinar gi khuthangda International Yoga Day gi thoram pangthokhi. Manipur yauna India gi tongan mafam sing amadi USA da leriba member sing na su yoga day si pangthokhi. Handak kharani mamangda Covid na maramoiduna apokpi mama laikhitrabi Hairok Part 2 mayai lekai da leibi nupi macha amada like-minded group Lamding Thobal Manipur gi maikaidagi angamba sel gi matenga loinana chana thaknaba cheng hawai amadi atai tangai faduna changba potlam singsu mateng pikhi. Thobal District Administration gi mityeng makhada Regional Institute of Handicapped Persons Yaripok Manipur na sinduna chahi 19 mathaki nama soreba myoisingda vaccine kapa ngasidagi haukhre. Wangkhem Kendra gi MLA K Megha Chandra DSWO A Kameshwar amadi District Family Welfare
ऑफिसर डॉक्टर मेमा देवीना सरुक याखिबा थोरम असिदा मियोई चामगा कुंथ्रानी थोइदा वैक्सीन कापथोखी Manipur State Virus Scouts and Guides nasu International Yoga Day gi thoram State Training Center Langol Game Village ta pangthoki baga loidana COVID Task Force Scout of Manipur State na sinlangduna Jennings Hospital su blood donation camp sinduna COVID pandemic ta mathau tariba singi damak yengduna idan tauki haina Task Force asigi convener oriba Birendra Chingkhamna khanghalakli Jiribam dasu Jiribam BJP mandal na sinduna ngasi ayuk Jiribam gi Chingdong Lekai Community Hall da yoga gi thoram pangthoki thoram asida maroina Jiribam BJP gi karmi singna saruk yaki Nagaland da haukiba February thagi matung state asida COVID naduna laikidaba ayamba mapung phana vaccine kapthokhdaba miyoisingni hairi Nagaland gi Health Department ki data matungina hogiba February thadagi jingitang 15 fawda COVID na laikidaba miyoi chohumga humbudra manga gi manungda COVID vaccine dose suna kapthoklaba miyoi amakaktamak sikhi hairi hariba miyoi asi second dose kapkhrabagi cheyol ani gi matungda laikidabane asumna vaccine dose ama kapthoklabadi cheyol ani gi matungdadi protection yamnamak phangbaga loinana second dose kapthoklabagi cheyol ani gi matungda positive oirabasu khudong theningai oihande sibagi chang yamnamak hanthahali haina Nagaland State ki Health Department na makhatana hairakli COVID pandemic na maram oiduna yumdagi mapan thokna draba matamasida Mizoram gi entrepreneur mari gi khutpu amana user singna mayumdagi lega ki thabak tawbada khudong chagadaba mobile app ama semkhre Jamia Millia Islamia Sikkim Manipal University Coimbatore Institute of Technology amadi BITS Pilani gi mahiroi mari asina punduna app asi semkhibane English ngani 19 gi September kunda khutpu asina Leyland Consulting Private Limited Koba firm asina curfew pass online appointment system PWD assistant tracking system app singtanathana hina inpui koba job portal amasu semki Haukiba pung kunmari asida India da COVID ki anuba positive case lising yankhayum doiga chani yankhitaruk phangki masi numit marfuni pani gi matung phangkiba nomgi khwaidigi likpa masing oiri Lising amaga chamri kuni thoina laikhidre amadi lising humbudrani panna naba pharaduna discharge tawkhre India gi recovery rate asi chada marfutara taruk dasmik ahum tarukne Panbayai India da hojik phawbada miyoi crore lising kuni pan henbada vaccine kapthokre amadi haukiba pung kunmari asida Manipur da chahumga yankhai Meghalaya da chaniga humfumapan Assam da lising aniga chani pan supna manga amadi Nagaland da chamaga kuntaru COVID ki anoba positive case pangki Nagaland gi apunba test tawkhibagi masing chatret ka kunthra manga gi manungda chamaga kuntaru positive oirambane amadi Assam da apunba sample test lagamaga lising humbudra chanipan ga yankhaitaruk test tawbada lising ani ga chanipan supna manga positive oiramkhibane masigi manungda khwaidigi soklamba Guwahati dagi chamaga yankhanipan khaktamak positive oiba thengnakhi Assam gi oina hozik positivity rate asi chada ama dasmik taruk ahumne amadi Meghalaya da COVID na moiduna miyoi manga Manipur da nipan Assam da tarap kunthra manga amadi Nagaland da taruk laikhidabagi report su lakli matang asida yamnamak panba yabade Mizoram dana hozik phawda nongmada positive oiba khwaidigi masing yamna habade chatrukka humphuni thoi phangki aduga anina laikhidre Positivity rate asi chada kunthra manga dasmik ani tarukne asumna positivity rate wankhalakliba asi tasengnade punna test tawkhiba sample masing lisingamaga chanipan humbutra taret ki manungda chatruka humphuni thoi positive oirambadagine positive rate khangwang wankhalakliba asi hokiba nomaijing nimita aizol da leiba orphan home amadi the addiction center ama yauna TNT da mass emergency testing tawbadagine Hariba orphan home amadi rehabilitation center asi khaktadagi sample chamapan ga marfumapan test tawbada chawnga ga kunipan positive oiramkhibane adubo chawnga ga kunipan asigi manungda angang khaya yamna chapchana positive oibage haibadu khangba ngamdrabasu angangi masing kayamuk yamna positive oiramgadra chingnari
Asamna positive oikiba chatruka humbunithoi asigi manungda chawanga kuni pandi mafam asi khaktadagi positive oikibani. Aroibada ngasigi tentakpa maroiba pau khara. North Korea da chana thaknaba pochai amadi chinjak phangdabagi awaba ama kanna mayoknarakli. Leibag asigi dictator Kim Jong-un masamakna wafamasi yazakrabani. Hauzik leibag asida coffee packet amada dollar chama habadi rupees chat lising teret ka chani black tea gi packet macha amagi mamalna dollar humbudra habadi Indian rupee dana lupa chonga ga nifumuk piri. Assam ki Nagaon district ki manung channa rongthang amadi hati khali area gi lomi chatret mukna samulam sa singi machinjak pijabada mating oinanaba community lam ekar kuntraumdoi donate tawrakre. Silong da pandemic ki awaba maragasida ising phangdabagi achoba awaba amasu phamasigi miyamna mayoknari masi maroina umsing turel gi ising motmanbadagi thakna chanabada sinaba yaraktabadagi lengakna ising chingkhatpa lepkhibadagini. Sikkim gi Sikkim Villa Toskabu India gi West Villa Yankai Khangatpagi manungda yaurakre. Arunachal Pradesh ki Kiminbu Assam gi saruk amani haina utkibagi damak BRO na lale haizagadabani haina Arunachal Pradesh ki MP Tapir Gao na hairakre. Assam amadi Meghalaya gi ngamkhai gi chayet nabagi matang da wa khananaba lagliba jun gi tang kunmari state animaki DC amadi SP gi thakta wari sanaragane. CVSC na Supreme Court ta anova affidavit ama pikhaladuna optional exam gi mark na final mark oigani haiki phibam pharaklaba matamda parikha pangthokani hairaduna August 15 dagina September 15 fawbagi manungda parikha pangthoklaba yai hainasu CVSC na haiki Malim gilibak chamaga marfudra humdoida ngasi 8 suba International Yoga Day gi thoram pangthokhi Laumilu chingba tikaitna makhoigi wakat khongjong amuk makha hena kangkhat anaba haikibaga loinana lomi singda makhoigi tractor sing sem saduna thamnaba haikre handaksu covid number moiduna Amarnath yatra cancel tawkre Ganga turel gi ising imai maruoina Uttarakhand gi Rishikesh ta danger level dagi phut nifu wangna chenbadagi mafamasigi miyam mipaina ba hokre Environment kananabagi phazarba thorang amoina Haryana gi CM Manohar Lal Khattarna u thaba amadi u chara yokhatpa class 8 tagina class 12 fawbagi maheroi singda ahenba mark pigani lauthokre Tokyo Olympic Inglisingani kungi sanapham singda Japanese fan lising tara dagi henna changhaloi hairi panbayai mapan leibak tagi yengba lakadaba miyoi singde ban tawkrabane Uganda Olympic squad ki member ama Tokyo da hek thunglabaga COVID positive oikre. US Mexico ngamkhaida hingsa thokpadagi miyoi 15 sikre. New Zealand gi weightlifter ama ahanba trans Olympian oina khankre. Samsung na makhoi display unit China dagi Uttar Pradesh ta hongdorakre. Amadi India da hauzik phawda crore manga hena mapung fana vaccine kapkre aduga China da de miyoi billion amada dose suna vaccine kakre. Ngasi gyona di Arambai News Guwahati da Maitelon gi pau sandok chaba matang solution jabaga loinana tabiriba singbo amkaso hanna khurumjari.